Hondro Saipon, Dono Saipon, on baipo, hon baipo, on jonpo, hon jonpo, on jondet, hon jondet anam. Lapada pini het mehem anam. Dei, opai opo anam ada pada pada bani sami akengri sadu akengri lakar dong inte lakar inte pongkrok. Justice! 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 No Supreme Court! No! No Supreme Court! Customary law pangdang nama! Customary law pangdang nama! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Justice, justice! Non kedamtang aningkan pensi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemdet nangji pulo labangso Traditional Village Council mate rong asar atum abangsi labangso ajakong abang kapangtang munji aphan mate labangso aron ateng pen ilitum methang kachohang kali, sitame itum Karbi Anglong along labangso det kekim aron mate Indian Constitution labangso Sixth Schedule ateng aron ateng pensi itum rong asar atum ajakong anse pangtang nangji pu ajoinesi itum Traditional Village Council abang chok nangji pu halabangso akemang ilitum labangso aphrang ilitum memorandum pibom ta non anta alangtum keklem pachunchedet. Halaso apor ajoinesi ilitum pini arni abang ilitum as bang suri pho sose ilitum labangso aklam along anse non ta itum vangbomlang, non porphai hini plengpo non sa non anta jengtoi jengsi monit atum nangpratbomlang, non vangbomlang si anso si kachesong amade abangke itum pini padoponji. Lapen non kevangjilang apor sitame jongsi labangso keklem kedam mate ilitum kemang ateng jongsi chunche pune nelitum ahin pen ke anso si kachesong si ilitum padoponji mate pangtangponji. Labangso alam abangke ilitum Traditional Village Council aputhak abangke itum council atum pen ilitum aphong aphong batai pho sose ilitum kachingki kachethan. Ta pini arni anta ilitum labangso ingtang pameme mate ilitum anangdeng pameme si mate ilitum theklonglo. Lapen adunthu labangso AGD minister pini ilitum nangkachesong nangkok abangke labangke ilitum labangso paragraph 3 an labangso Indian Constitution labangso Traditional Village Council hala chota kalilang. Ilitum separate electoral roll abang te ilitum reng-angrang nangchesong vangtanglo, lasi halabangso separate electoral roll abang ta non anta keklem kapangkre abang ilitum theklonglo. Lasi labangso AGG minister Sum Ronghang abangke labang alangli non itum kepudam nangji alangli inut minister kecho a-ot ave. A-ot ave pi apot alanglitum aphan ilitum council pen kopima konat ma a-file kemuk dunai konat ma kedam nelitum klem damlo, itum che a-file nang nelitum si damlo. Sitame pini arni an AGD minister alongsi laso file chingthang loklo. Aphong aphong atum mi AGD minister Sum Ronghang chingkelo sitame alangli pangkre ave. Lasi na alangli jongsi minister kecho jongsi a-ot ave, alangli jongsi thekthe pulote nangli arpu pen suntugoi. Kali pulote nanglitum keklem pangkre ave pulote nelitum labangso minister labangso Sum Ronghang aphan sitame nelitum ansose kapinremji aphan nelitum chesong nangkokji.